Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan undangan yang dimuliakan Allah, saya bacakan ini ada tiga puisi. Tiga aja cukup. Ini karena belum jelas honornya berapa soal ini. Ini perintah dari Pak Gubernur. Saya makmum. Ketaatan pada pemimpin, pada imam. Padahal saya sudah lupa acting. Puisi Kemerdekaan, karya Gusmus. Rasanya baru kemarin Bung Karno dan Bung Hatta atas nama kita menyiarkan dengan seksama kemerdekaan kita di hadapan dunia. Rasanya baru kemarin, padahal sudah 70 tahun lamanya, pelaku-pelaku sejarah yang nista dan mulia sudah banyak yang tiada. Penerus-penerusnya sudah banyak yang berkuasa atau berusaha. Tokoh-tokoh pujaan maupun cercaan bangsa sudah banyak yang turun tahta. Rasanya baru kemarin, padahal sudah lebih setengah abad lamanya. Petinggi-petinggi yang dulu suka korupsi sudah banyak yang meneriakkan reformasi tanpa merasa risih. Rasanya baru kemarin, rakyat yang selama ini terdaulat sudah semakin pintar mendaulat. Pejabat yang tak kunjung merakyat pun terus dihujat dan dilaknat. Rasanya baru kemarin, padahal sudah 70 tahun lamanya, pembangunan jiwa masih tak kunjung tersentuh. Padahal pembangunan badan yang kemarin dibangga-banggakan sudah mulai runtuh. Daging yang selama ini terus dimanjakan kini sudah mulai kalap mengerikan. Ruh dan jiwa sudah semakin tak ada harganya. Masyarakat yang kemarin diam-diam menyaksikan para penguasa berlaku sewenang-wenang kini sudah pandai menirukan. Rasanya baru kemarin, padahal sudah lebih setengah abad kita merdeka. Pahlawan-pahlawan idola bangsa seperti Pangeran Diponegoro, Imam Bonjol, Sisinga Mangaraja sudah dikalahkan oleh Sinchan, Baja Hitam, dan kura-kura ninja. Dan artis idola. Rasanya baru kemarin. Tokoh-tokoh angkatan 45 sudah banyak yang koma. Tokoh-tokoh angkatan 66 sudah banyak yang terbenam. Tokoh-tokoh angkatan selanjutnya sudah banyak yang tak jelas maunya. Rasanya baru kemarin. Negeri Zamrud Katulistiwaku yang manis sudah terbakar, nyaris habis dilalap krisis dan anarkis. Mereka yang kemarin menikmati pembangunan sudah banyak yang bersembunyi meninggalkan beban. Mereka yang kemarin mencuri kekayaan negeri sudah meninggalkan utang dan lari mencari selamat sendiri. Mereka yang kemarin sudah terbiasa mendapat kemudahan, banyak yang tak rela sendiri kesulitan. Rasanya baru kemarin. Ternyata sudah 70 tahun kita merdeka. Ingin rasanya aku sekali menguak angkasa dengan pekik yang lebih perkasa. Merdeka!